Huwag mo yan. Hello. Hello. But no matter how much we love our dwelling, sometimes it needs a makeover. Tell us, how did you decide to take such a serious step as altering your home? For example, how do you feel about having painted walls? Now, let's talk about color, everything that's clear, or paint your home. Yes po. We are live. Tupi-tupi muna ng mga damit. Init. Sabado.